Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәатәи аџьармыкьа аҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵи арыжәтә хкқәеи лассы-лассы агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит уи азы аҭакԥхықәра зду аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аԥсуа композиторцәа риубилеитә концерт «Ахьӡнагақәа» захьӡыз. Ашкол хәыҷқәа рреспубликатә маҭәартә олимпиада алҵшәақәа рылаҳәоуп. Ашықәс анҵәамҭаз Аԥсны ақыҭа дгьыл ҵакырақәа рырҿиара иазку аԥара 3 миллиард мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Абас адырра ҟаиҵеит афинансқәа рминистр Саид Гәбаз Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа имҩаԥигаз аиҿкааратә хеилак аилатәараҿы. Иазгәаҭоуп ақыҭанхамҩа комплексла арҿиара азнеира, ақыҭа инфраструктура арҿыцра, аҵарадырра асистема, агәабзиарахьчара, афымца уҳәа хырхарҭа рацәала аҿыцрақәа алагалахоит, иҳәеит ахада ихаҭыԥуаҩ. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩатә проектқәа рынагӡара иазку апрограмма агрантқәа риуразы арзаҳалқәа рыдкылара ишалагахьоу. Апрограмма иазоужьхоит 500 миллион мааҭ. Аҵара аминистр Ханна Гәынԥҳа излазгәалҭаз ала, ареспубликатә конкурс «Ашықәс арҵаҩы» ҳазну ашықәс азы ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа рыбжьара мацара имҩаԥгахоит. Убри адагьы апрограмма иарбоуп ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа рквалификациа ашьҭыхра, аматематика, физика, химиа амаҭәарқәа рхырхарҭала. Урыстәыла Ауаажәларратә палата актәи апленартә еилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба. Лажәахәаҿ иазгәалҭеит Урыстәылатәи рҩызцәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа ишалахәыз, иара убас иазгәалҭеит Аҟәа имҩаԥысыз актәи ауаажәларратә форум алҵшәақәа. Аԥсны Ауаажәларратә палата аиҳабы агәыӷра аалырԥшит ҳаԥхьаҟагьы Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә институтқәа русеицура ишацҵахо азы. Аԥсны амбулатортә хәышәтәырҭаҿы иҟоу ачымазцәа прегабалин злоу ахәшәқәа рзылҩаара азин ыҟаӡам ԥхынгәымза акы инаркны. Уи азы адҵа инапы аҵаиҩит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Асҭамыр Гәниа аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура анапхгареи иареи реиԥылара ашьҭахь. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура. Уахь иаҵанакӡом акьыба ачымазара змоуи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәеи. Река ақыҭан 1600 метра иахьаҵанакуа афымца цәаҳәа ҿыц ҟаҵоуп. Уи иабзоураны уажәраанӡа абнаҿы иҟаз афымца ихшарҭа уажәшьҭа ацентр ахь ииагоуп. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа излазгәарҭо ала, абарҭ аиҭакрақәа рышьҭахь афымцамч ахаҭабзиара акырӡа еиӷьхоит. Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҟны имҩаԥысит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа изаамҭанытәи аилатәара. Уи аҿы иазгәаҭан изаамҭанымкәа зыдунеи зыԥсахыз аԥсуа поет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Владимир Азанҭариа ихаҭыԥан даҽаӡәы иалхра. Ассоциациа алахәылацәа зегьы ақәшаҳаҭхеит зкандидатура ықәгылаз Енвер Ажьиба Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа аиҳабыс иҟаҵара. Иахьа абра ҵәаҭаӡоуп шәагылаз аҟынӡа здыруа Енвер Ажьиба авагылацәа имоуп, ажәақәа абра ажәахә зҳәаз ирацәакны ижәдыруеит, авагылацәа бзиақәа рымоуп. Ари ҳабацәа, урҭ рабацәа рхаан, агәаҵәа акәын аныҳәара азин змаз убарҭ рҩызцәа ракәын. Исҳәарц исҭаху убриоуп, иааркьаҿны, Енвер Владимир-иԥа Ажьиба абраҟа еиҭах исҳәахуеит, насыԥ сыман, аамҭак азыҳәан агазеҭ «Аԥсны» анапхгара аназиуаз, убраҟа сара икорреспондентк иаҳасаб ала аус зуан, ара уажәы Енвер Владимир-иԥа дызусҭоу, ишәҟәыҩҩра, иҟазара, уи ахцәажәара сара исыхәҭамзар ҟалап, азынгьы сымамзар ҟалап, уи уахь салалом, аха уаҩытәыҩсак иаҳасаб ала, уаҩԥсык иаҳасаб ала сара ибзианы избарҭан, сара абас ҩныҵҟала шырҳәо еиԥш, иусура аганахьала аҿар дшырзыҟаз, еснагь адҵак ҳаиҭома, ауаа еилымхкәан дызусҭазаалакгьы аҿар иганахьала абри аус еснагь ҟазарыла дазнеиуан, убри аганахьала зегьы ҳаҭыр иқәырҵон, ҳаҭыр иқәырҵон, ҳаҭыр иқәаҳҵон. Сара даараӡа сазыразуп, Сзырцәажәахьоугьы аҿар рганахьала ассоциациа иалоу зегьы ргәаанагарақәа здыруеит, еиҳараҩык ҳазыр азоуп. Аҟәатәи аџьармыкьаҟны аахәаҩцәа ирыдыргало ақыҭанхамҩатә аалыҵи иара убас арыжәтә хкқәеи лассы-лассы агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит, уи азы аҭакԥхықәра зду аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Иҟоума аилагарақәа ари азҵаара аганахьала аџьармыкьа хадаҿы? Абри аус аилкаара иҽазишәеит ҳкорреспондент Алхас Ԥсардиа. Аџьармыкьа хадаҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ишдыру еиԥш акырӡа ирацәоуп, урҭ зегь агәаҭара иахмыжькәа аҭирахь анагара азин рымаӡам аҭиҩцәа. Урҭ русура ҳәаа ақәызҵо ашәага-загақәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа есымша агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Образецқәа ҳтәуп, акакала, ахаҭабзиара гәаҳҭоит, нас убра лабораториаҿы иҳарҭо заключение ҳаман ҳаауеит. Шәҩқәа еиқәшәазар, ақьаад шәаҳҭоит. Агьыс иҽеимзар, аҭира иҳауӡом. Температурный режим ҳәа иоуп, аилкаара. Абри абра ишԥажәбо, ианаалома? Аҭира? Аи. Иақәшәама? Аҳауа? Аҳа. Амра ахьымааиуа игәаԥхо иачҳауа. 18 рҟынӡа градус аҟазароуп. Ацха, аџьыка, ахшлых уҳәа иарбанызаалак аалыҵ агәаҭара иахрыжьуеит, еиҳараӡак иалкаау ирхыԥхьаӡалоуп арыжәтә, аҭыԥантәи аилазаашьа, ахаҭабзиара зеиԥшроу уҳәа ҷыдала иазнеиуеит. Аҭиҩцәа ирҳәоит лассы-ласс агәаҭарақәа ишрыхрыжьуа, раалыҵ ахаҭабзиара аилкааразы. Арыжәтә сара исымоу абра ауаткақәа сықәгылоуп, Кәтолынтәи иаазгеит, агьамагьы рбеит, абра апроверка аныҟаз игәарҭеит, иргәаԥхеит, абри сыцхагьы ада акы иҭаҭәаны иргеит, иааины азин бымоуп, аҭира ҳәа сарҳәеит, аҩгьы абас ақыҭа рҟны измоу сыҷкәын дсыман, машьынала ҳцоит, измоу рҟынтәи иааҳгоит, убра исҭиуеит. Ахылаԥшра аныҟоу иааиуеит, игәарҭоит зегьы, уажәы азин бымаӡам рҳәартә еиԥш акагь сымаӡам, мама. Сара иаасҭиуа зегьы ицқьаны абас исҭиуеит. Даже абра аџьыка ақәгылоума, абар Кәтолынтә ихны сыздыруагь рацәаҩуп. Иааины иргоит, Кәтолынтә ихны иаазго. Азин ҳарҭаноуп ишаҳҭиуа ҳәа, ус иқәҳаргылаӡом. Иааины хылаԥшра арҭоит, азин шәымоуп анырҳәалак иаҳҭиуеит. Насгьы сукәыхшоуп, зегь гәарҭоит. Ара аӡәгьы игәы иаанамгааит, ацхоума, даҽакума, убри ада зегьы-зегь игәарымҭо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Наргиза Қаԥԥҳа Арасаӡыхь ақыҭа аҟынтәи иаалго аҭитә маҷым, иеиуеиԥшым аршқәа, ашәырӡқәа, аџьынџьыхәа уҳәа иара убас арыжәтә ажьаӷь уатка аҩеиқәаҵәа. Аус анылуа аамҭа еиҳа ирацәаны аҭитә анлымоу, лаалыҵ агәаҭаразы имҩахыҵуеит. Аԥҟарақәа инарықәыршәаны илымоу аалыҵ зегь аҭира иахьынӡазыхиоу азы аршаҳаҭга шәҟәы лырҭоит. Сара аӡын аус зуӡом, аԥхынтәи амшқәа рааноуп аусура санҭыҵуа. Усҟан иааиуеит ҩынтә, хынтә ҳангәарҭо, игәарҭоит зегьы, арыжәтә мацара акәӡам, игәарҭоит аџьыка лых, игәарҭоит асыӡба лых, игәарҭоит афатә иаларҵо ахкқәа зегьы гәарҭоит, аџьынџьыхәа гәарҭоит, игәарымҭо егьаӡам, зегь гәарҭоит. Амандарина асок гәарҭоит, ажь асок гәарҭоит, зегь гәарҭоит. Ацклаԥшра арҭоит арыжәтә, ацха. Агәаҭарақәа еилых рымаӡам, ашәага-загақәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аусзуҩцәа агәаҭарақәа рымҩаԥгараан аилагарақәа аадырԥшыр, ахараԥса рықәырҵоит. Иазгәаҭатәуп, ашықәс иалагӡан ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рацәак аҭыԥ шрымам. Аҭиҩцәа акырӡа иацклаԥшуеит аахәаҩ идыргало аалыҵ ахаҭабзиара. Ишҳзаарго ахәаҩ ирҳәо, нас убас иаҳгоит, иара ицқьоуп. Саргьы исоу ахәыҷы аӡыбжьатәи аԥҳәыс, аԥсуа ԥҳәыс хазына лоуп исзаазго. Сыздырам, сара ишызбо, изгогьы 15 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, они довольны, склиентцәа нас иаазхәо, дурысума, дыԥсуама, џьара аныҳәарақәа ыҟами изго, иргәаԥханы иргоит. Ауатка, аҩы, акониак, Аликиорқәа абарҭ хышықәса раахижьҭеи ҿыцны иҟарҵо иалагеит, аха ибзиоуп. Аҭиразгьы апроверкақәа цоит, есымза иаҳзааиуеит, игәарҭоит, иахәаԥшуеит. Арыжәтә адагьы ацх, варенье, аџьыка зегьы ирыхәаԥшуеит, аиашазы. Анализқәагьы ҟарҵахьеит, иргахьеит, ответгьы ҳаухьеит. Агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵалахоит, иаԥҵоу хылаԥшра зҭатәу аԥҟарақәа еиҳагьы ирыӷәӷәахоит, аџьармыкьа иаднакыло аҭитә аахәаҩцәа рнапаҟны инеиаанӡа ахаҭабзиара аҭҵаара ихымԥадатәиу хылаԥшра зҭатәу акакәны иԥхьаӡоуп. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашкол хәыҷқәа рреспубликатә маҭәартә олимпиада алҵшәақәа рылаҳәоуп. Олимпиада иалахәын 100-ҩык 10-тәи аклассқәа рҵаҩцәа, 628-ҩык 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Абарҭ рахьтә 180-ҩык ԥышәарада Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иахыԥхьаӡалахоит. Убри инаҷыданы 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа 23-ҩык аиааира згаз ҳәа иԥхьаӡоуп. 18-ҩык олимпиада аҩбатәи астепень апризиорцәа ҳәа, 27-ҩык ахԥатәи астепень апризиорцәа ҳәа. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭа 101-ҩык рхыԥхьаӡаларазы ажәалагала ҟаҵоуп. Иара убас 10-тәи аклассқәа рҿынтә олимпиада иалахәыз рылҵшәа абас иҟоуп. Фҩык аиааира згаз. Аҩбатәи астепень апризиорцәа ҩыџьа, ахԥатәи астепень апризиорцәа аӡәы. Иреиҳау аҵараиурҭа ҩыџьа рхыԥхьаӡаларазы ажәалагала ҟаҵоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит аԥсуа композиторцәа риубилеитә концерт «Ахьӡ дуқәа» захьӡыз. Урҭ рызкын ҳазну ашықәс азы ареспубликаҿы зиубилеиқәа азгәарҭо инарылукааша аԥсуа композиторцәа. Ражден Гәымба диижьҭеи 100 шықәса аҵра, Константин Шенгелиа диижьҭеи 95 шықәса, Оҭар Хәынҵариа 70 шықәса. Сынтәатәи ашықәс амузыкатә ҟазааразын иубилеи рыцхәуа ибеиоуп. Аҳәынҭқарратә филармониа 85 шықәса ахыҵра иналукааша хҭысуп. Насгьы Аԥсны еицырдыруа акомпозиторцәа дуқәа хҩык риубилеиқәа еиқәшәеит. Убри инамаданы афилармониа анапхгара еиҿыркааит апрограмма хҩык аиубилиарцәа раԥҵамҭақәа рыла. Аԥсны еицырдыруа акомпозиторцәа Ражьден Гәымба, Кәасҭа Ченгелиа, Оҭар Хәынҵариа ркомпозициақәа нарыгӡеит авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында», ашәаҳәаҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа Нана Черкезиаԥҳа, Альдона Цкәуаԥҳа, Нугзар Какалиа, ансамбль «Анатрио». Иахьа ус сгәы иаанагон абра ажәлар еизаны абырсҟаҟара џьабаа збахьоу акультура азыҳәаны хҩык ахьӡырҳәагақәа рыхьӡала иахьа даҽакала сгәы иаанагон ажәлар еизоит ҳәа, аха ихьӡалакгьы иахьа даара сгәы иахәеит. Избаз зегьы пату ақәҵаны, даара акрызҵазкуаны, дара иқәгылаз зегьы сгәы рыздууп. Еиҿызкаазгьы, иҟазҵазгьы, нас ус сгәы иаанагоит, ари иубилеи ҳасабланы имҩаԥысит иахьа, макьана Аԥсны ахы-аҵыхәа инаиааип, араагьы иҵегьы аԥхьарақәа ҟалап, еиҳагьы ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәаԥшцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аконцертқәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу. Аҟазара ахкы абзиабаҩцәа даара бзиа ирбо, пату зқәырҵо, абиԥарала еимырдо, иззыӡырҩыз аԥсуа ашәақәа ахьырҳауа гәахәара дула ирыдыркылеит. Ахәаԥшцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа иугәаладыршәоит ажәлар ркультура абеиара, иаҳнарбоит амилаҭтә музыка аҿиара амҩа ишану. Сара иахьа зегь реиҳа сгәы иахәаз шәасҳәоит. Ҳаԥсуа ашәақәа рыԥсы шҭоу, абырсҟак ашәақәа шҳамоу еиҭарак иахьсаҳаз, сара стәаны ирыцсҳәон, Виолетта Ман, сара дсыдтәалан, ҳаҩыџьагь ҳахьӡқәа еиԥшуп, ижәбоит, лара ашәа лҳәон, саргьы иацысҳәон. Ихәыҷны анахь иуаҳар ԥшӡаӡам, аха ажәақәа зегь ҳгәалашәон, заҟа угәы ҭнашьаауа, даара, даара ибзианы инарыгӡеит. Акызаҵәык сгәы иалоу шәасҳәар сҭахуп. Абриаҟара рҟазара бзиоуп, ашәаҳәашьа рдыруеит, рыхьӡ ҳдыруеит, изымаауеи ауаа? Абри, абра иахҭәымыз иахьа сара уамашәа избеит. Амилаҭтә музыка иац еиԥш иахьагьы ауаа еиднакылоит. Амилаҭ цәа зхоу ашәақәа ианакәзаалакгьы анарха рымоуп. Дамеи Акшба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы аамҭалатәи ацҳа ахҵаразы ицоз аусурақәа хыркәшоуп. Апарк анапхгара аҳәара ҟарҵоит амашьынарныҟәцаҩцәа ацҳа ианықәсуа агәҽанызаара аадырԥшырц. Иазгәаҭоуп апансионат ауадҳара унаӡаанӡа 54-тәи акилометр аҿы ацҳа шарку, уи ақәсра ахьшәарҭахаз иахҟьаны. Уаҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аԥшьашара шәарамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш ԥшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 29-27 градус ишоурахоит, уахынла 16-21 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.